jeszcze do niego wiesz, basen. Było to przy basenie, ale właśnie mówiłam, że ci mogę wysłać z Egiptu i o ile nie wiesz, że to jest Egiptu. No wiesz, ja byłam bez słowa, nie? Także tak jakby... Домыч, Вадик. Таксация. Понимаю, Вики тоже домой отдыхать, ей на работу. Артем! Артем!